Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa los cov niam tsev na, nej yog thiab cov neeg sawv daws plaub hle hle thiab tsis tuaj thiab plaub hau pheej nim no tsis ntev zoo na thiab plaub dawb sai sai na, nej sab qab saib tus niam tsev no na. Nws tuaj yuav kuv cov tshuaj, nws twb yuav tuaj yuav seb tsawg zaus nws mam qhia nej thiab nws qhov teeb meem li cas, zawm pab nws li cas nws qhia nej, ua siab ntev saib nej thiaj li to taub os. Peb hais qhov tseeb tseeb xwb mas nej pheej tias tsam dag tsam dag. Nej yuav tsum tuaj sim tuaj yuav nej thiaj paub na. Peb tsis muaj neeg peb tsis dag li na, tab sis mas neeg pheej xav tias khos xab nas nws tsis yog li ntawd, muaj li cas hais li muaj xwb os. Nyob zoo viv ncaus. Tham saib koj tuaj yuav tshuaj thaum koj muaj teeb meem li cas rau koj cov plaub hau koj thiaj yuav siv pab koj li cas koj qhia sawv daws saib. Kuv siv es rau qhov tias kuv pheej yuav cov niag tshuaj lawv tias poom twg zoo los kuv yuav na yom. Coj mus zawv mas nws pheej hle hle thiab khaus khaus taub hau heev na. Ces no kuv tuaj yuav tau ib poom coj mus sim ces zoo nkaus li nws ho tsis tshua hle thiab nws tsis tshua khaus taub, nws tsis khaus taub hau lawm. Ces koj zawv tas ces koj tsis khaus taub hau ces koj tau tau zoo nyob na yom. Ces kuv twb tuaj yuav zaum no twb yog zaum thib peb lawm. Ces zaum nruab nrab kuv tuaj yuav ob poom ces zeg no kuv tuaj yuav ob poom thiab. Rau qhov dab laj tuaj thiab ces kuv yuav ob poom li no mus ces kav kuv li peb hlis, tej peb hlis los tej ntawd ces mam tag na. Ces no kuv rov qab tuaj yuav ob poom no ntxiv na, rau qhov tias kuv mus yuav tim tshav puam ces poom twg lawv hais tias zawv zoo, kuv yuav coj los zawv los khaus khaus taub hau thiab zawv tag los plaub haj yam hle yom. Ces kuv yuav tau ob poom no, poom no coj pais zawv no ha. Qhov nws hle ces yuav kom nws tsis hle kiag los nws yeej tseem hle txoj puav thiab na, yeej qhia ncaj ncaj, yeej qhia ncaj ncaj hais tias yuav kom tsis hle kiag ib txoj li mas nws kuj tsis muaj, tab sis tseem hle txoj puav thiab. Tiam sis zawv tag ces nws tsis khaus khaus yus lub taub hau na, ces yus tau tau zoo nyob ces koj txawm zawv ib zaug no tas tseg ib hmos ob hmos koj mam zawv los nws yeej tsis ua li cas rau yus li na yom. Ces nws yeej tau zoo nyob nws yeej ok rau yus ces kuv thiaj li rov qab tuaj yuav ob poom ntxiv os. Ces qhia li no rau nej sawv daws yog leej twg ho nyiam no los yog hais tias zawv plaub hau ho tsis khaus khaus taub hau thiab plaub hau hle hle no los tuaj yuav mus siv na. Kuv wb ob niam txiv mas nyiam zawv cov no rau qhov tias zawv tas tsis khaus khaus heev rau yus lub taub hau ces yus tau tau zoo nyob. Ho dua li yav xij yuav coj mus sim mas lawv tias ho noj zoo, koj mus yuav los lawv cov xab npum qhiav los kuv twb yuav los sim lawm os. Lawv hais tias zawv mas tsis khaus thiab plaub hau ntev ntev tiam sis kuv zawv mas khaus taub hau tshaj plaws, ib hnub kuv xav maj zawv ob zaug os. Ces kuv thiaj li sim tau poom no ces yuav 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 txhua li, xab npum lub lawv qhauj los yuav txhua, xab npum dab tsi yuav txhua li na. Koj sim kawg kiag yom, koj yog sim kawg nkaus yom. Taub hau thiab. Kuv yuav plaub hau ces hle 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 tsam no twb yuav tag lawm. Ces kuv yuav tau poom no mus zawv rau ces nws ho tsis hle heev lawm, nws ho tsis hle, yuav kom tsis hle kiag yeej qhia ncaj tias peb laus lawm ces plaub hau yeej yuav tsum hle thiab, tiam sis ho tsis hle ntau npaum li yog cov yus zawv zawv lawm. Cov zawv zawv mas koj da dej tag koj hlob xwb mas yeej los ib xyuv ib xyuv li os. Ces kuv zawv cov no ces nws kuj tsis hle thiab nws tsis khaus taub hau li na. Ces koj tau tau zoo nyob, koj txawm ob hmo tej koj mam zawv ib zaug los yeej ok li na, yeej tsis muaj teeb meem rau yus li. Nws tsis muaj roj, nws tsis muaj dab tsi, nws yog nav tshaum xwb ces nws zoo zawv rau koj cov plaub hau tau ntxeev ntxheev thiab. Zawv tau tsw tsw qab, kuv nyiam nyiam tus ntxhiab tsw tsw qab. Neeg hais li ko rau kuv tas li xwb. Tus ntxhiab mas tsw tsw qab cuag kuv nyiam kawg na. Thiab kuv xav ua tsaug rau koj es koj qhia share rau sawv daws thiab, kom peb cov niam tsev los yog cov uas ntxhais sawv daws cov tub sawv daws tib si siv tau tag nrho. Peb lub tshuaj no mas yog tham mas xaj xwb los yog organic xwb, yog natural herb xwb, tab sis mas peb thiaj muaj xwb na, tsis muaj leej twg ua tau na. Peb tshuaj no mas peb paub tshuaj noj rau peb lub cev zoo zoo ces peb ua tau cov tshuaj los siv rau peb lub taub hau sab nraud kom nqaij tawv zoo thiab plaub hau zoo thiab no na, thiab ho tuaj thiab ces ho dawb los dawb qeeb qeeb thiab ces nws ho ntev thiab nws tsis hle thiab, ces nws ho tsis muaj qhov khaus khaus taub hau los zawv los haum thiab no ces haum ntau ntau yam ces neeg thiaj yuav heev na. Ces nws yeej zoo txij twb hais txij ntawd xwb yom. Koj thiab kuv wb tsis sib paub li mas ib txhia niag Hmoob tsis paub mas lawv saib mas lawv tias, o, ntshe niam li coj los ua movie khos xab nas qhia neeg xwb. Peb cov no mas thiaj yog cov tseeb tseeb na. Peb tsis yog khos xab nas li luag tej li, peb mas peb muaj peb chaw muag zoo zoo mas peb yeej tsis tas khos xab nas los neeg yeej tuaj li na. Tab sis peb xav qhia rau cov uas tsis paub peb na yom, es kom hnov txog es pom no ces nim no neeg vam meej ces yuav tau muab tso rau hauv tej Facebook, YouTube los yog tom tej no, TikTok tej me ntsis kom neeg pom es tus ho txawj saib los saib, tus tsis txawj saib los tsis ua cas es kom nej pom qab tuaj nrhiav peb xwb no. Es ua tsaug rau koj qhia rau sawv daws thiab viv ncaus. Koj muab qhab nen ib txog 10 koj muab pes tsawg qhab nen rau? Kuv mas kuv yeej txawm tsawg npaum li cas los yeej tsuas yog 8 rau 9 na, rau qhov tias kuv zawv mas kuv nyiam qhov tias nws tsw tsw qab thiab nws tsis khaus taub hau thiab ua rau yus cov plaub hau tsis tshua hle. Hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no, cov nej tuaj yuav kuv cov tshuaj, kuv yog Yeeb Yaj Tshuaj Ntsuab. Peb tus nqi tshuaj nej peb muab tus pob uas 50 dollar no ces tus nqi 50 dollar peb muab los ua 40 rau nej lawm na. Txij lub 6 hli no mus ces peb yeej ua ntawd rau txhua tus neeg taj loj mus li lawm, tom ntej no mus li li no na, qhia rau nej sawv daws paub na. Ho cov li 10 dollar ces nws nyob nws tus nqi qub os, tab sis cov li txij li 50 dollar ces peb muab nws txo nqi li ntawd rau nej os. Cov no yog cov tsis yog kab mob phem na. Ho yog kab mob phem ces nws muaj nws nqi lawm na. Es qhia li rau nej paub os. Es ua li no xwb os, nej leej twg xav tau thiab xav paub ntau tshaj los hu rau peb tau na, ua tsaug os. Es kuv hais rau nej peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej hais tias tsam ib ntsis tshuaj tsis zoo, nej twb tsis tau sim nej tias tsam tshuaj tsis zoo, es tag kis cia siab hauv txhij txhua tsis zoo lawm, tsis hais yam twg li kuv hais rau nej na. Peb yog cov ua yam twg peb ho ua tau tsis tshua zoo, peb kho ntxiv kom zoo tshaj ntxiv rau nej. Peb tseem txhawj peb lub neej tshaj qhov peb tau nej cov nyiaj na, hais tias peb yuav tsum ua kom zoo es nej thiaj rov qab tuaj ntxiv na, thiab nej thiaj mus hais lwm tus tuaj ntxiv yuav na. Qhov no yog qhov peb ua kom kav ntev ntev na, mas peb tseem txhawj tshaj mas ua kom zoo tshaj rau nej sawv daws na. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, hais li ntawd rau nej sawv daws mog, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua sawv daws. Ua ntej tshaj plaws nej los saib daim video no, kuv xav thov qhia txog rau nej paub hais tias kuv yog Yeeb Yaj muag tshuaj ntsuab. Kuv nyob teb chaws Amelikas na, es kuv qhov chaw muag tshuaj los yog lub khw lub tab laj muag tshuaj thiab tus xov tooj nyob raws li qhov kuv tso tawm ntawm no na. Nej saib ua ntej nej mam li los saib tus neeg piav txog qhov tshuaj los yog noj zoo pab li cas no. Es yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces nej hu xov tooj rau kuv tus xov tooj no thiab qhov chaw nyob muag tshuaj yog qhov no na. Qhov ob txuas ntxiv kuv tso ntawm no mus, yog leej twg nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog no ces qhov chaw tus xov tooj yog tus kuv tso ntawm no. Ntawm no yog qhov chaw nyob rau teb chaws tim Nplog teb es nej hu rau nws tau na, tus xov tooj yog tus no. Nej hu rau nws ces nej hais tias nej xav tau Yeeb Yaj tshuaj ntsuab cov tshuaj, ces lawv mam txais nej ces nej mam piav nej tus mob rau nws, nws mam xa tshuaj rau nej na. Cov nyob rau sab Nyab Laj, Thaib teb, ces nej hu rau nws os, thiab Nplog teb na. Qhov thib peb ntawm no yog cov nyob rau sab Nyab Laj teb no ces nej hu rau tus ntxhais los yog tus niam hluas hu ua Vwj Yaj daim duab ntawm no, thiab tus niam hluas los yog tus ntxhais hu ua Dawb Xyooj no ntawm no. Es nej hu rau ob tug ntxhais no, nkawd ob tug Facebook yog ob tug no, thiab kuv yuav tso nkawd ob tug xov tooj rau thiab. Es nej sab Nyab Laj teb ces nej tag nrho tom Nyab Laj teb ces hu rau ob tug ntxhais no tus twg los tau. Es nkawd mam qhia cov no, nej xav paub ntau tshaj ces nej hu rau nkawd na, es nej mam li nrog nkawd tham tau, es nej thiaj tau kuv cov tshuaj os. No nawb cov nyob tom Nyab Laj teb na. Ua tsaug ntau.